Здравствуйте, друзья! Друзья, сегодня я буду рисовать розу. Предлагаю вам присоединиться. Роза будет не совсем у меня обычная. Она будет черная. Рисовать я буду чудо-краской. Но если у вас нет чудо-краски, это не беда. Вы можете рисовать акварелью или там, маслом, акрилом, гуашью, всем чем угодно. Кстати, референс данной работы, графический вот этот такой вот референс, я оставлю на бусте. Присоединяйтесь, можете пройти его скачать. Там будет файл. Что еще? Если вам интересно, что такое чудо-краска, которой я буду писать, я о ней рассказываю тоже на бусте. Там много чего, показываю, как рисовать, в чем тонкости этой краски. В общем, много всего интересного. И у меня сегодня вот, в общем-то, будет роза черная. Не знаю, то ли это сказывается какое-то такое меланхоличное, печальное настроение. Вот. Либо просто мне, может, чего-то хочется экстраординарного, авангардного, креативного, в общем, чего-то такого контрастного. И решила написать черную розу. Вот, собственно. У меня референс, у меня не черная роза, а желто-красная. Но я ее переформулирую, попробую по цветам переделать, да, и изобразить. Ну что, давайте приступим. Собственно, друзья, еще, если вы рисуете вместе со мной, видео будет ускоренное, потому что, ну, как показывает практика, не все любят смотреть долгие видео. Вот, поэтому я его ускорю, но вы можете нажать в плеере на колесико и замедлить, чтобы вы могли вместе со мной как-то поэтапно рисовать. Останавливаете видео, прорисовали, повторили и так далее. Ну или сами можете что-то придумать свое интересное. В общем, вот как-то так. Ну что, поехали? Your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch